Bomu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Jamalifu, ndo mba Mnyezi Mngu ike mdjuha wa nono, nganyi wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Usiku wa leo, ngarandisao kabula, ani, ngarandisao 10 heures moins, hauka l'habitude so andisa 10 heures, hauka ngasina hazi zindji randzo rizifanye. Ndo mba Mnyezi Mngu ike nganyi wa nono, insha Allah. Wa alaikum salam, Zalfata Ahamada. Wa alaikum salam, watukufu wa Jamalifu. Ndo mba Mnyezi Mngu ike mdjuha wa nono. Wa alaikum salam, Bako Nuria. Mnyezi Mngu yadjaanlie ka mdjuha wa nono, nganyi wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarinike djo kana heri, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaripvuwe no wanadamu wa pewu ikao ngwadjendao, wanadamu wa pewu ikao watsona hata roho. Sha e bazi yahao wakentsi ha utsovu adabu na udiya wandru. Sisi alhamdulillahi, ngaridjo wana ne zendro nayi, ili zi change avec des respects, ili zi change ho handza hahe Rabbal Alamin. Merci beaucoup, merci beaucoup, ma sœur Zali, mais je suis en direct. Merci beaucoup. Wa alaikum salam, mwana rimwandzao. Wa alaikum salam, watukufu. Watukufu wa Komori. Eza mwando ndo msalimu, neri msalimu ni Mnyezi Mngu yadjaanlie ukaya mdjuha wa nono, randzi ze famiyi zahanyu, handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yadjaanlie uka mahala nikao ndo mlio, no mahala nikao ndo rilio, rishelwa wa nono, insha Allah. Wa alaikum salam, Mohamed Najnas. Wa alaikum salam, mon frère Fazak Izaf Kala. Watukufu, ngamwendo harumwa ze sujet. Ketsubidi ndo djibu ze salamu hakuu, tsimdjibu nyontsi pia. Heni udjo ndjia tsimdjibu. Wa alaikum salam, Imran Ibtisam. Watsina uduwaza hau dédier une petite charmante, une petite charmante qui à Mayotte, très, très fan à moi. Il s'appelle Zaf Sarah. Vraiment, je la dédie au fond du cœur. Insha Allah, Mnyezi Mngu yadjaanlie ya uka nge mnono mahala nikao ndo yalio, et la bonne continuité de ses études, insha Allah, avec sa sœur Lamine Hussein. Longue vie à toi, Zaf Sarah. Toi et ta famille et ta mère. Depuis iho Mayotte. Wa alaikum salam, Nafiu Ali. Watukufu wa Jamalifu, ngamina sujet mbili hata ndraru. Ikao ze sujet ikao ndo nizo, ngaridjo uzamba ili zi change ha mastehi. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Pvami ngamwandzo nambe ntsu hodjibu ze salamu, ngampvunguzo tsidjibu ze salamu zontsi pia, sha ngamdjo kaya no wandru. Ze salamu zidja mdru tsongo na kayo fardhu mdru yadjibu. Tsiwono mwana ma Zainu pvanu, baike kadja commenter, sha tsimwono hapase. Ambushilo heri na baraka, daye naye mdrumshe wahahe yamwandzao. Longue vie à vous, à toi, mon frère Zainu. Zainu, toi et ta femme. Insha Allah, baike kudja nlaha, sha ndjema kazi yolo, ngambushilo ndjema na heri mwana ma Zainu, insha Allah. Watukufu wa Jamalifu, ngamdjo harumwa ze sujet ikao ndo nizo. Ngamina sujet mbili hata ndraru. Oui, bonjour, Maïra des Îles. Sujet mbili hata ndraru. Ikao ye sujet ye ndzima, ngaridjo hudja rimwambieni ye shuhuli yahe mtukufu riamino ya ukaya ika ngwa Ufarantsa, ngiye wa mwando hauka we mbaba mlezi, mbaba he mazababi, mbaba ikao yo handza ho udjimlifu waho wana wa Komori walo hunu Farantsa. En plus, yo utukuza o wana, ye mbaba mlezi, yo handzo ulanga, yo handzo wana, yo handzo ushababi, yo ufikiri ushababi. Nana Ahamada Foshoa. Ngaridjo hudja rimwambieni surprise ikao, c'est la première fois, ikao si karido ndjia rozamba, rwambia wandru sha we mdru ikao mtukufu ngi obligé. Wa alaikum salam, mon frère Alian Zalamanguni. Premier sujet, Mwanamshe yarange mwananya udja hunu Farantsa. Ikao wo nde mwananya mwanashe wahe mwandzani wahe. Wakowandzana, wakoupvendzana. Yamrenga heze mali zahe udja hunu manga. Ikao katsina secret ya paro dzishiya ye mwananya. Wo upartage tanki wanawashe waili ma jeunes. E mwanamshe uwo halolwa ngena wana waili. Ye mwananya kadja paro lolwa wo yamrenga udja hunu manga. E mwanamshe juin pvanu ibidi yalolwa. Wakati kao hafanya 5 ans à 6 ans ya ucélibataire. Ye mdrume yamlola wa mwando hamrende nayi, hamtsimbiya mbi, ba hata pvwaka archive mbi, ye mdrume yakaumfanyiyazo na chantage, hadjihundru habloqueha, kadjadjuwa utsaha mdrume mdrwadjina, wala relation mdrwadjina, hahundru relation depuis 2021, ya mdru ikao wadjipviyana, wakaupartage hata dji yamlole, omwezi ndo yabidi yamlole. E mwananya ikao hamrenge hula Komori hadja mwanamshe, ikao étudiante, hasi yapvo baanda hakaudjuwa ze secret zahe mwananya, habalanseya ola mdrume yakaubidi yamlole hapvenuwa ze secret zontsi piya, nana mafoto ikao ya à l'époque, ikao e mdrume yamlola wa mwando hado ya partage. Wa alaikum salam mama Fatima Ahmada. Harenge mafoto yahe mwananya, ikao ye ex wahe mbaba ho wanahe yamrenda zena yi, hado ya partage, ola mwananya hadja hayarenge hayapvesheya we mdrume ikao bidi yamlole juin, hamanisa ne mdrume wahahe. We ndo ola mwanashe wahe yamrenga Komori udja hunu. Ikao ye mnashioni. Udjuwe ze secret zahe mwananya muhu wahe. Harenge ze secret zila ikao ngasina 5 à 6 ans. Wandru wazidi waza. Harenge mafoto ya ushamfu ye mu ex wahe yakaudo mfanya ze chantage. Hayarenge hayapveshe ola mwanamme ikao yabidi yalole mwananya apvasa, subhanallah. Hamanisa. Wa alaikum salam la Mahoureuse. Subhanallah. Wa alaikum salam mama chérie Fatima Ahmada. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Woyi nde mwananya, mwanashe wahe, mwananya ikao ye nde yamrenga udja hunu manga, ikao wo upartage ze secret, baanda hadjuwa ka ye muhu wahe ha souffre pendant des années, haka bloqué kadjahundra fikira yandza, yatsahe mdrume yamlole, hahundru mwanamme ikao bidi yamlole dernier temps, harumwa juin pvanu, hasi yapvo hammenyele ye ndola, hadjuwa hende zahe, hende haende faye, comme quoi, yende yasome na wo mnashioni, yamane ne mwananya, baanda hamfitiniya, subhanallah. Baanda habalance muhu wahe, sha ye mwanamme nde ulo mwanamme bizarre. Haukaya nguyelewa ka izo histoire passée, c'est pas des histoires ikao ngazienshiyo apvasa, sha mais depuis 6 ans à 7 ans. Ngaridjo hudja rizilani rambiye mwanamshe woyi ya ukaya, woyi nde yahurenga hudja manga, yahutowa harumwa e taabu ilo Komori, huka hudja umrende mbi, umanise ne mwanamme ikao nde yakabidi yamlole ya Latwif. Ye ndwiza mdru ndo ulo andwi. Watukufu, deuxième sujet. Ngaridjo dja rimwambiyeni, haukaya ngapvo mdzadze, iyo nde mana ramba ukaya nyi wanaume, haini mwanamme hunu Mkomori ulo manga, mdru nado angaliya ye mbanche, mdru nado angalo hawo, mdru natsido diwaze fami, wolola mdrumshe, andze mdrumshe haho, sha utsidiwazo hanyu, utsidiwaze epvahanu wapvuha, utsidiwaze mdzadze haho. Ba ngapvo mbaba tsoyi, ikao e mdrumshe hahe, mdzadze ho wana hahe, baanda e mdrume hahe haremwa ni AVC, katsushinda hwenda ro muhono ro mdru upvereha, katsushinda hwenda, wasiya wambeha maison de retraite. Ye mana ye fami watsudjo mrenga hindri, hadiwaze fami yahahe, kadjaka ufikiri fami yahahe, kadja paro renga mwana mwanamshe wahe, kadja paro eshelea wanashe wahe, kadja paro eshelea ohandru zahe. Na pvo ngena wananyashe wahe walo hunu Farantsa, ikao kwadjenda wamrenga. Ngwaona fikira, ngwaona fikira ndzo ndo wamrécupérer. Ngwaona fikira sha ngapvo mbalibala wa kifami. Wa alaikum salam Bakar Nasrin. Ngapvo mbalibala wa kifami ya Latwif. Harenge mdrume mbaba ho wana hahe, baanda mbaba ho wana haremesheha, havurwa wo muhono upvereha ha AVC, hadanganyu ho mdru upvereha katsushinda, haono ya ukaya nge dégueulasse. Vaut mieux yambehe maison de retraite. Mbaba pvahe kadjahundra ni fami wadjuha, wakati kao hadiwaza fami, kadja paro pvao haomba hindru, kadjarenga mwana mwanamshe hahe udja hunu manga. Izo nazisome wanu waliyo. Wa alaikum salam Hamidou, Hamisi Ben Ibrahim. Ngaridjo harumwa ze message zahatru. Watukufu wa Jamalif, ndo mwambiani ya ukaya haridja ndja harumwa ze message, ngarindjiao harumwa mtukufu ikao yo udjulwa he le dzina la Hamada Foshowa. Hamada Foshowa ikao Owakomori wontsi piya ngwadjuwao ehele yahahe. Ngwadjuwao ne roho ndjema ikao Mnyezi Mngu hambayo. Haukaya ye tsi sawa no wanadamu walo hunu manga, la plupart yaho wasarwa re ma notable, haukaya ye grand notable. Re wasoma, haukaya ye hasomo. Ye tsi sawa nao, he question ya roho ndjema, na imani, na wandza ushababi, na wandza ulanga, na ufikiri watiti, na ufikiri wadjao, Hamada Foshowa. Eka tsi djanga mzambo, c'est pas la première fois. Tsi paro zamba depuis très longtemps. Wa alaikum salam, Zalhata Suleimana. Depuis très longtemps. Pas très longtemps. Ngasina 1 an à 2 ans. Tsionesa Hamada Foshowa heli yahahe. Ne exploit yaifanya uyasiha Komori en 2016 harumwa ze voti. No wanadamu ma je viens wala wahunu wontsi piya wasiha Komori wenda wamshangiriye. Yo kwadjenda wamshangiriya bahari Hamada Foshowa, waka wamshangiriya he roho ndjema Mnyezi Mngu yamba. Ho utukufu Mnyezi Mngu yamtukuza. Hauka ngamuamini haukaya nge wa mwando harumwa wanadamu wako ufikiriya ye mwana Mkomori ulo harumwa entsi inu. Nge wa mwando harumwa wanadamu wako ulila de dandzi lahe mwana Mkomori ulo harumwa entsi inu. Haukaya yeye ngena wana, wanahe piya ngwao massage. Wanahe piya ngwadjadunga mdumwi, sho wanahe wasomo. Haukaya mbaba mlezi. Hadungu wana wandru wadjina, walo hunu Marseille, hunu Farantsa, nguwafikiriyo, nguwandzizo, nguwatukuzo. Emndru hama ndo nge manga, kapvatsi ndjao na rangu wakati nadja hunu Farantsa, nandiso vumbuliwa o wanadamu, nandiso vumbuliwa Hamada Foshowa, j'ai jamais vu quelqu'un comme lui. Longue vie à lui, Mnyezi Mngu namuhitsi namuo hata hale, o wadjao, no wadjo ka uparo djo hudja, wadje wado mtukuza, wadje wado msherehi, hata wende wado mwona. Haukaya, kapvatsi hama ndaye, ngamridi nredjeze. Ridjo handza o wababa wontsi piya, no wanadamu wendji walo harumwa entsi inu, wakedja Hamada Foshowa. Hauka Hamada Foshowa, woyi mbaba wahe ma jeunes wa Komori. Woyi mbaba wahe mwana utabiho harumwa entsi inu. Woyi nde mbaba wahe mwana usufuru harumwa entsi inu. Woyi nde mbaba uko ufikiri ma jeunes walo harumwa entsi inu. Yo nde mana ridjo ushukuriya, ridjo omba Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu amuhentsi hata hale. Ye zitsana ne zilembo wadjo wado ona ye archive ya Hamada Foshowa. Wadjo wado ona, wado ishiya, wado ona uka, ye mwanadamu woyi, linu picha lantsi, hauka zindri zo radjo handza wendji na wendji walo harumwa entsi inu, wakedja Hamada Foshowa. Ye roho ndjema Mnyezi Mngu yamba. Na haina mwanadamu ikao, ye roho yahe kadjai, ani kadjai sasanya, ye roho yahe kaitsi bloqué, haibuli wanadamu wontsi piya yo utukuziwa, na Mnyezi Mngu yo mtukuza, Mnyezi Mngu yo mnika umri mle, na Mnyezi Mngu yo mhifadhwi, baanda mndru hama ndo ngwao rari harumwa edunia ya pvasa. Longue vie, mtukufu Hamada Foshowa. Ikao o Wakomori wontsi piya la plupart yahao ngwahudjuwao. He roho ndjema Mnyezi Mngu yahupva. Ni heli uko accueil wana wa Komori ikao wona besoin yaho. Ni heli ikao wohandziza o wana wa Komori ikao henu uko uhimiliya. Wo kudjiwona udjuwa ko udjiwona. Wo kudo djikaza djuwa djikazao. Sha wo wona ya ukaya we mbaba mlezi ibidi utukuze o wana wa Komori wontsi piya walo harumwa entsi ya Farantsa. Mndru hama ndawe we picha lahatru rangu hunu manga hata Komori. Hustahiki uke deberamu, uke deberamu ya upepea wakati kao, mndru kende hangaliya ye ulo sur place, nge hadjo angalia ulo hula. Wangaliya ze deux côtés, ra hunu manga ra walo Komori. Watukufu radja dja mweso, ye message nakandza nimwambiyeni yahe mtukufu Hamada Foshowa, ntsukandza nimwambiyeni nyi wandru ikao ngamnishiliyao actuellement, ikao nganyi yapvo mdodjo ya ukaya, e mwanadamu woyi, inu symbole, haukaya symbole, nde mndru mwandza imani, mwandza roho ndjema, uko handzizo watiti, handzizo wahuu. Ridjo handza rundru wanadamu wendji dja Hamada Foshowa, harumwa entsi ya Farantsa. Iyo nde mana mimi Thuram, ikao usiku wa leo tsirenge pour la première fois, ikao mi kado vumbua ndrongo za husu shuhuli, she shuhuli ya Hamada Foshowa, yahe mwana hahe, Iyo ngamdjo do yamba haina usiku ndjo ka ufanya direct, o Wakomori wadje waone ya ukaya, nana o wadzadze wa Eldarasa, no wadzadze wa Komori wontsi pia, heni mndru mwenye uzaya mwana yarambo ya ukaya, ridjo handza, rizaye dja mndru kadha, rilele dja mndru kadha, Mnyezi Mungu yadjaanlie yake ipepeo ya pepeye harumwa entsi ya Farantsa, yaridi ya pepeye harumwa entsi ya Komori, ili rirenge exemplaire ya ukaya, mwana tsi ndo mndru ya mzaya. Hamada Fosho wahazaya wendji, nana ndo wana wa Komori wontsi pia. Ngamdjo hudja mbapvi harumwa ye message, nimwambieni, e message nakandza nimlansieni, nimwambieni yo, yahusu ye mtukufu, usi maheri nami, Hamada Foshowa. Hamada Foshowa, le 13 octobre et le 14 octobre, insha Allah, nguriparo hasontsi pia, baanda ngulozo ye mwana. Ngulozo ye mwana hahe, ikao ye mwana hahe woyi, woyi mwana hundra malezi, yastahamili, yaishiye malezi yaho wamzaya, nana mbaba hahe mwenye humzaya. Ikao ngamuamini uka Hamada Foshowa, ye mwana hahe hatsunguwa yamstahiki. Hatsunguwa wo yamwandzao. Ngarimparaoni harumwa ye shuhuli ikao ngayidjoka octobre. Ngamuamini ka mi nde mndru wa mwando nizambao. Mi nde mndru wa mwando nizirongowao en public. Shuhuli ikao ye famiyi ya Hamada Foshowa, rangu ye mwana hahe Munia, bibi harusi, rangu ye bwana harusi Afsal, ngwamlalikaoni harumwa ye salle ya Place de Rose, ye adresse 30 boulevard Charles Monetti, 13014 Marseille, yaho ukumbi wahe mwana wa Hamada Foshowa. Ye shuhuli yo rilalika wadzadze wontsi pia. Rilalika o mazababi wontsi pia. Haukaya shuhuli tsi shuhuli. Yo nde usiku mdjo ka wona tremblement ya wanadamu. Ye roho ndjema Mnyezi Mungu yanika ye mtukufu Hamada Foshowa, yandzizwa Komori wontsi pia, yatukuzwa na Komori wontsi pia, nane mazababi walo harumwa entsi inu, ikao hahe yana mahaba nao. Ikao ngumlalikoni le 13 et le 14 octobre 2023, o ukumbi wahe mwana hahe, ikao Munia na Afsal. Ikao ukumbi uwo ngaudjo ufanyishiha, e maulida ngadjo kaya samedi à 14 heures, et vendredi, samedi à 14 heures, iyo nde le 13 octobre. Omlazo mwana ngaudjo ka 19 heures ye samedi. Ye maulida midi ye samedi, o ukumbi à 17 heures. Ye adresse Place des Roses, 31 boulevard Charles Moretti, 13014 Marseille. Watukufu wa Jamalifu, rani djandja harumwa ze sujet zahangu. Mndru hama ndoyi, mndru mtukuza, mndru hamba ze kweli, o Wakomori wadjuwa waishiya, hauka woyi mwanadamu ikao yandza o ushababi, ikao ngarandzo walo Komori, wadjuwe mwanadamu woyi. Ya ukaya wendji walo harumwa entsi inu, harumwa 90% à 95%, watsongo ufikiri ya o wahao bahi. Wangamizao o wana ho wananyao. Yo ketsi sawa na Hamada Foshowa. Ketsi sawa na Hamada Foshowa. Hamada Foshowa woyi handza o Wakomori wontsi pia. Handza o ulanga, handza o ushababi. E wahadja, no wadjao ngwadjo msherehi. Rika Komori rimwishiya, ridja hunu ngarizionao. Wendji ngwamvumbuwao, wendji ngwamtukuzao. Raha ridjadja harumwa ze message zahatru, rika obligé rimwambiyeni, ukaya ye famiyi ya Foshowa na Ali wamlalikani avec deux cœurs. Ha utsanganya wana hawo Munia na Afsal, ye vendredi 13, samedi et 14 ya octobre 2023, harumwa ye shuhuli yahe mwana Hamada Foshowa. Wotsi mna shuhuli yo shuhuli. Hauka ngamina yakini ya ukaya, wallah, wo ndo usiku mdjo ka uona ze tremblement za wanadamu. Hauka woyi nde mwanadamu yastahiki yahundre trengwe, ra mtiti, ra mhuu, ra shababa, ra shababi, ra wababa, ra wadzadze. Ngariparao wadzadze wa Eldarasa wontsi pia, no wadzadze walo Farantsa kamili. Hauka hayina udjo ishiya hele dzina la Hamada Foshowa, wo ngudjo ka présent. Yo nde mana ridjo mwambiyani ukaya raha ridjandjiya ngarimnikaoni mna shindo mtiti. Ngedja harumwa ze message. Mwishiye pour la première fois, tsamba mi nde wa mwando. Nituliyao le djimbo la bibi harusi na bwana harusi. Nge wakati yo, djeri dunge ze message zahatru. Haukaya mndru hama ndo yi, wandru kwalatse bahati, wakati ikao ngasina wendji harumwa entsi inu, okwafikiriya ye mwana yadja nyumeni. Wendji wayalo harumwa entsi inu, okwafikiriya ye mwana ukozo. Wendji wadja harumwa entsi inu, okwafikiriya ye mwana ikao utsona mba mndru. Hamada Foshowa yo ufikira wo ulanga kamili. Hamada Foshowa yo ufikira wana wa Komori kamili. Yapvo ngiyo obligé rimwambiyeni ye shuhuli yahahe, wakati ikao iyo sisi nde rilo zao. Mi tsido fungasha na mbuda, she ntsu ngamdjo fungasha na mbuda. Hauka ngarandzao owandzao ulanga. Ngarandzao owandzao ushababi. Ngarandzao owafikiriyo owana harumwa entsi inu. Bahi ndaye. Mama Katu, alaikum salam. Kayiri mradji wamba pviye roho, nge wakati yo mndru yadje harumwa ze misiri kangu vurizo mraho usiu, sha mndru nge mpe. Parole, action, inshallah. Mets le cœur, s'il vous plaît, les j'aime. Attendons, djarma ze sujet. Merci beaucoup pour le cœur. Alaikum salam, Manu Russo. Mets le cœur, partagez, s'il vous plaît. Partagez, mets le cœur. Lo nde le djimbo la Munia na Afsal, mwana wa Foshowa. Ikao hamlalika nyontsi pia le 13, 14 octobre, inshallah. Yo bon, bon Nizar, Lagonzi. Lo nde le djimbo la Munia wa Foshowa. Mlalika nyontsi pia nyi wa Komori. Hako usiku wo, kapvatsi shidjo ulala. Ndo usiku wa Komori wadjo kona ka Foshowa inu nyora, étoile qui rayonne. We mbaba mlezi, ha mérité. Partagez. Wakomori, katsutimizi le djimbo litsidjo lawe tamu. Sha ngaridjo harumwa ze message. Watukufu wa Jamalif, katsutimizi le djimbo litsidjo lawe tamu. Ngarindjiyao harumwa ze sujet zahatru. Partagez le direct. Rado djandja harumwa ze sujet. Wa alaikum salam Mariama Ahmada. Rimwambieni ya ukaya rimlalikani harumwa ye shuhuli yahe le 13, 14 octobre, insha Allah, yahe mwana wa Hamada Foshowa, ikao si hwamba mbaba mlezi waho ushababi hunu manga. Ikao yo ufikiriyo ulanga, yo ufikiriyo wana, yo ufikiriyo udzadze, yo ufikiriyo malezi. Mndru hama ndoyi wa Komori wo umdjuwa. Hata wakati ridjo udja ripvenue mafoto yahe. Haukaya ngudjulihaniho, sha, chapeau. Wa alaikum salam Mohamed Mana. Watukufu, ngaridjao harumwa ze sujet. Sujet ya mwando ngamdjo harumwa sujet yahe mdzadze. Mdzadze ikao yarenge mdrume wahahe yambeha maison de retraite. Ikao we mbaba ho wanahe, mbaba wa wana watsanu. Nusu yaho wana ngwafanyao hazi. Nusu yahao walolwa. Sha conséquence hama nda inu, yo udjwa udjiliya wababa hama nda wanu. Haukaya, ye message kaudjadje. Eye yanambiye message ndo. Wanu ndo wana na shwahe mbaba. Partagez le direct, s'il vous plaît. Partagez le direct, s'il vous plaît. Wanu ndo wana shwahe mbaba. Wana na shwahe, walo hunu Farantsa. Ikao, emdrumshe wahe wo ye mbaba wedi yamnika kartasi. Ye mbaba c'est vrai mdru mduhazi. Shi wakati yaka yamlola, hakana ze nvu zahe. Hazaya wana, emwana mhuu wahe ngena 27 ans à 28 ans. Apvo namdodjuwa ka hamlola rangu hale. Ye mdzadze ngena 53. Ye nde maha yahe mdzadze. Ye mbaba ngena 70 ans. Wo tsi mdru mduhazi haku. Ikao hamlola wazaya wana watsanu, wana ngapvo wafanyao hazi, ngapvo walolwa. Sha wo udziro ndo ukaya ye mbaba weyi haduwaza ye mbantshe. Na haina mwanadamu yaduwaza ye mbantshe, uwo yo uwola. Uwo yo uwola. Hauka haina mwanamme yalola mdrumshe, nandze mdrumshe wahe, yandze no wana, she kaduwazo handru huze. Haukaya kashende hata shiremesheha, sho uredjeyi uhamnyalo, ndo handru huze. Na haina yaduwaze mbantshe, ye mbantshe yo umdiwaza. Apvo ngamrongozo wendji. Apvo hata ngamrudi nambi, parce que ça va faire mal aux gens. Même mon papa. Hata mbaba hangu mwinyi hunizaya, ye message inu, nge mérite o tsena. Ngarudi ngamlaso parce que ça va, ngezidjo mtabisha mbaba hangu mwinyi hunizaya. Ye message inu nge buhari tsena. Haukaya wendji waduwaza ze mbantshe. Watukufu, ye mdzadze woyi haenshi ne mdrume wahe, harumwa maha 28 comme ça. Wazaya wana, waenshi pvwadzima nde ne mdrume wahahe. Finalement, ye mdrume hadja hende retraite. Hadja haremwa ni uwade AVC. Havulwa wo mhono no mndru. Ne mbaba weyi kadja paro ye haheana nationalité. Salut mon frère Said Anfan. Ye mbaba weyi, ye mdrumshe wahe weyi haka umrenga Komori hodja pvanu. Ha mariage. Ngena wanashe wahe kadjarenga hata mdzima. Ngena wanashe wahe kadjarenga hata mdzima. Kadjarenga hata famille. Harenge ho handru zahe mdrumshe wahahe, harenge wana hula, hawa déclaré, ho handru zahe mdrumshe wahahe. Haduwaza ye mbantshe. Ye vie yahe yontsi piya haifanya nde ne mwanamshe woyi. Katsina ndrongo yatsufanya nde ne, yatsufanya mdrumshe wahahe. Idja ye mbaba haremesheha, baanda haremesheha haremwa ni uwade, haremwa ni attaque, AVC, habakisha 2 mois basi nde ne mdrumshe, rangu wakati haremwa ni uwade. Ye mdrumshe hasiya pvo hambeha maison de retraite. Ye mdrumshe hamwambiya ya ukaya ntsina ushinda nihu occupé. Ya Latwif. Ntsina ushinda nihuhetsi pvanu ba ngamdjo angamia. Djumwa handza nihukause. Hahuna be ngamhurengezo ya Latwif. Haina mdrume yazaya wana. Heni heli yako ukaya wo wana wala ndo wako usitiri mbaba. Mdrumshe ndo uko usitiri mbaba, mdrume. Sha hasi yapvo harenge mbaba ho wana hahe, ba hapve roho mhono ha AVC, no mdru hasi yapvo hambiha maison de retraite. Rahidja mbiha maison de retraite, haparo wana na shwahe. Ye mzade we ina kalizi. Wa alaikum salam, Mariama Nyora Ndjema. Ye mzade we ina kalizi ye pvanu wakati mbaba we yakana ze ntsida. Yaka udéclarer wandru. Yorenga wandru wodja hunu manga. Yarenge famiyi yaho bo mwanamshe wewe. Kudja paro mkafikira yarenga ohandru zahe mdzima. Hau yarenga waili ohandru zahe. Wa alaikum salam, mama Souvenir. Sha apvasa rizamba o baanda hulemewa naye, baanda nge mdru mduhazi, ayi baanda hareweha, baanda haremwani AVC, ngoparwana na shwahe, ukana mdje mrenge mdjomba hanyu. Badi vraiment ngapvo wanawashe vraiment, Mnyezi Mngu kudjo mpiniseni. Mnyezi Mngu katsila dhinani. Ngo hundro le courage et le culot, uparwana na shwahe ukana mdje mrenge mdjomba hanyu. Yenda pvo yawafanya mdjomba yatsuparo wafikiriya. Yatsuparo angalia hata famiyi. Yatsuparo paro wana shwahe. Yatsuparo djuwa ukaya hazaliwa. Yatsuparo djuwa ka hapvo harumwa mdji. Yatsuparo djuwa na pvo nyi mdji mdzima we mdrumshe hahe. Wa alaikum salam wa Amidawe. Wa alaikum salam Maisha. Ce qui fait mal watukufu. Ni wana shwahatru na hewe. Kamri ya Mnyezi Mngu. Mdrume mdru yo udjuwa uma mdru radhi. Wa alaikum salam Marimadi. Mdrume mdru yo udjuwa uma mdru radhi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Nyi wazee wahatru mlo harumwa Farantsa inu, na nanyi wadjomba hatru, na nanyi mazababi. Heni yadjoka ufanya ndjema, mdru nafanye mdrumshe hahe no wana, c'est normal, c'est ton devoir. Sha utsi diwazo handru huze, ba mdrumshe yo udjuwa uhudunga, mdrumshe yo udjuwa uhutowa. Eya kaunambia hadisi ndi, yanambia nde mwanamshe hahe. Baanda mdjomba hahe hapvehwa maison de retraite. Ngwao harumwa mbalibala ye famiyi. Ye nusu yahe famiyi ngwambao narimlawe yafiye iyo. Ye nusu ngwambao narimrenge ba ula mdjomba hatru. Wandru djuwa ukana mwanadamu wa pewu, hau mwandza shonga, wandru wende wamrenge. Wasa ngwambao mtsende, ngwao harumwa mbalibala. Wakati yanipara nambia tsipare mdzadze woyi. Ikawa inu hadisi yadjiri Paris. Tsipare mdzadze woyi tsimwambia ukaya mi Twiramu. Tsiparo handza kadha ta kadha. Uke mdrume haho, haremwani attaque, haremwani wade, AVC havurwa wo mhono, no mdru, husiya pvo humbeha maison de retraite. Wakati kawo emdrume haho kadja paro renga, harenge wana atimizi, ye famiyi yaho harenge wararu, harumwa wararu komsa wapvia hunu manga. Ngamwandzo ndjoka yo hadisi ya kweli, nwambe uka wotsi binadamu. Emdrume uwo ngudjo djuwa uhuma radhi. Haukaya mdrume yo udjuwa uma mdrumshe radhi, mdrumshe yo udjuwa uma mdrume radhi. Ça ne dépend heli watowe roho yaho, osuma mdrumshe haho ye, emdrume haho. Hanambia bwe Twira, eyaka ukoza ndami. Ntsina ushinda nangalie mdru ikawo utso ushinda yadjiumbisa. Subhanallah. Lo nde le kalima mdzadze yanambia. Hamba Twira mo nde mbaba ho wana hangu, sha ngwandzo nife, ntsina ushinda nim'occuper. Vaut mieux nimbeshe wandru wadjo m'occuper. Wa wandru mbadjo m'occuper. Nde daula Farantsa. Maison de retraite wandru wadjo m'occuper ndro. Na wo ngena wana. Tsi nyangu, iyo nde mana ramwambiani watukufu, wana hanyu namwalele shikomori. Namwalele shikomori, ba mimi ndjadjua ntsi mdzadze Twiramu, ba ike haza mwanamshe, mwanamme mdzima. Owananya wazaya, wananya mdzadze hangu waza wana wendji. Sha mimi, mdzadze hangu yo ka mdru mdru hazi, ngamdjo mrengeza, hata umtsambua ngamdjo mtsambua, hata kushu ngamdjo mtria, hauka mi nde mwanamme mwanamshe. Mi nde mwanamme mwanamshe, kushu ngamdjo mtria, eka ipasa nimtsambue ngamdjo mtsambua, eka nimweze ngamdjo mweza, hauka wo mdzadze hangu mwenye hunizaya. Mnyezi Mngu hamba mwana mdzima. Izo zidja baanda tsizalihani hahula, yo nde mana ndjo mwambiani hewo wadzadze. Owana hanyu kamwalele shikomori. Owana hanyu kamwabelia comportement za shikomori. Ba ye mbaba woyi, ba nde mdrume hahe hambeha, mdrumshe hahe hambeha maison de retraite. Kapvatsi mwana mdzima baanda ngena wana walolwa na walola, wamba ngwandro warenge mbaba hawo wadje wamlele. Ngwandro warenge mbaba hawo wadje wamwentso dahoni. Sha wontsi pia wazira ntsi mdzadze yafanye zo yaona umasulaha. Neka wala wana wazalwa Komori, kwadjadjo subuti, wadjo renga mbaba hawo. Wadjo renga mbaba hawo wadje wamgarde. Wadjo renga mbaba hawo wadje wamwentsa harumwa sitara. No wana wa ubanda wazalwa manga, wabalwa shizungu. Mi, Ya Latwif, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Wadzadze hangu hewe. Tapote paso ngapvo ya signalé. Wadzadze wangu yewe. Kamweshila iho ridjoka hwenda. Wandru wa umahanyu ngamwono wandru maduhazi. Ngamwono uka walemewa. Na pvo walemewa hasibabu ndanyi djumwa usimbuha ha umwangaliani. Djumwa usimbuha ilimu ya shindru. Ze énergie zahawo wazilatsa wakati wakana ze nvu zahawo. Apvasa warunda wandru maduhazi. Papa, arrête. Ngapvo mndru tsongo upara pvanu. Tsidjo amba ila signalé na zila appel, mtsongo mkupea sha ngu paro. Sha ngamdjo kaya, wo tsi mndru ikao ye unidunga Facebook, c'est normal. Bon, tsimsamiha uka katsupvendza. Watukufu. Namwone ko wana wanu kwadja ani kwadja hafiliha. O wana wanu kwatsu reconnaître. O wana wanu kwatsona ukaya, we mbaba hawo. Yo nde mana djumwa biyani hewe, wana hanyu namwabeni mali za shikomori. Mndru narentsi, hudjinda ukaya ye mwana ngamtsongo kantsi nimrongoze shizungu. Namrongoze wana hanyu shikomori, warenge langi yahatru, waelewe kutumu yahatru, waelewe mdjibadiyo wahatru, waelewe heli yahatru, kaya mbaba mndru mndru kambe maison de retraite, mbaba mndru mndru ambia boma. J'ai souffert pendant 9 mois ya souffrance, ha uhantso mbani hangu, ili ndje nuhuzaye bo mwana. Tsitabiha, tsivomire, tsirabiha, tsisouffre, hasibabu ndawe. Ze douleur nakanazo, douleur za mi u avorter, na mi tsistamili mi mdzadze wandja u avorter. Ze douleur nakanazo, mbaba haho hatabiha, djumwa utsofanya hazi, na usumbufu, ne ya uhuliye couche, ya uhuliye dziwa, ridjo djuwa rihurentsi, uliwa ni mabibi, na mapvaha sha rihupvahara, ha uhuprotéger bo mdzadze, bo mwana. Leo hudja ngawe makadara ngufanyo hazi, ibidi ulele mbaba haho, ibidi ulele mdzadze haho. Sha nyontsi piya, nyi wona ndziro hurongoa shikomori. Ngamrongozo wana hanyu shifarantsa. Ni wana hanyu mo likoli ngwadjo udjuwe shizungu. Nganyo malahoni shifarantsa. Nganyo harumwa mabisi shifarantsa. Kamtsuambi wana hanyu ukaya mkao sufuro midjini, uka mkao lima. Kamtsuambi wana hanyu ukaya mkao na madji ya isimani. Kamtsuambi wana hanyu ukaya mkao sufre. Kamtsuambi wana hanyu ukaya kamkao uremwa ni malundi. Kamtsuambi wana hanyu ukaya mkao mpaka masiwa hata masude mdjo ngamba hindru mle. Izo kamtsuambi wana hanyu. Nyi kamdjwambi wana hanyu. Wana hanyu wadjuha kamtsuambia vérité heli mwakaudja hunu. Kamtsuambia heli mwasufre hodja hunu. Wendji wapviri Bushini. Wendji wapvira mwa likafa la Mdjangaya. Wendji wapviri mo barini. Wendji wapvua mafoto wakaza mapasporo. Wawaswili hunu. Namdjwambia wana hanyu ze heli mwadja mamanga bo wadzadze hangu. Ili wana hanyu wakane mbandru kwamba pitié. Wakane mbandru kwamba pitié nanyi. Hauka ngamzayo wana kamtsuambia ka bo mwana ha. Mimi ho mdjini. Ho mdjini ha, anodjuwa pvo tasi. E madji raka hunwa, madji ya isimani. E madji ya isimani yao yadukana na mabibi wahamba nyambamba. Bo mwana ha, mimi nodjuwa pvo tasi, mpaka nende, wani hondze, nende napvwe mbandrovi, djeli pvwe haigobolile, dami na mdzadze haho. Bo mwana ha, mama hangu honlela, haka djumwa unusa, madji ya isimani, na taabu na souffrance. Zinu zienshiyo hunu, Komori kudjadjo zienshi. Heli ulaomba hindru pvo tlasi, ulaomba hindru pvo mtsana, ulaomba hindru pvo masihu, Komori rika ulaomba hindru pvo masihu ba. Izo ndrongoo za kabla mdjwambie wana hanyu mretse ze nkalizi. Badi ndisha ngamizo wana hanyu wamnégligeni. Shindi shatsunga wana wendji watsungu mbiani maison de retraite. Eze comportement mbi bo wadzadze hangu. Ngamwandzo mdjade kanyi wa Farantsa na nyi tsi wa Farantsa. Mundru bahati mdja manga mhundru nationalité. Mundru bahati mdja manga mhundru makartasi. Sha mwenshi harumwa taabu nyontsi piya mtsina mbi ndrabo. Mdja hunu namdjwambie wanu wana hanyu ze kweli, wana hanyu wadjuwa msitiri ni maudu. Hani mndru nambie mwana hahe ka bo mwana ha tsistabiha hodja pvanu. Bo mwana ha tsikaula maede na dziwa. Bo mwana ha ndjaka uhundra hata rika usufre. Holamba hindru. Namwambie wana hanyu. Hauka ye mbaba woyi ko wana hahe haka hawalele shikomori. Nguwambiyo réalité ne vérité haina usiku yadjuha. Wana hahe wadjoka massage, wadjo mtukuza, wadjo msitiri. Sha yidje mbaba woyi tsu yapviwa maison de retraite. Ne mdrumshe hahe. Mbaba mdzadze ho wana hahe baada mbaba haremwa ni AVC. O wana nasho hahe, wanipara wamba bo Twila. Ye mdrumshe hahe haripara rambia mbaba hatru haremwa ni attaque. Rende ramrenge ba kana ushinda mwangalie. Rimwambie mdrumshe ya ukaya e wakati mdjomba hatru yakana nvuu, e wakati mdjomba hatru yakana nshida, kudja paro mtra fikira ya rangalie. Wa alaikum salam Madina. Kudja paro mtra fikira ya rangalie. Kudja paro mwambia yarenge mwana mdzima. Ye mbaba woyi hanshile ne mdrumshe woyi. Harenge wana wararu harumwa e famiyi yahe mdrumshe. Kadja paro renga hata mwana mdzima harumwa ye famiyi yahahe yeye. Kadja paro renga, saidiya waha harumwa ye famiyi yahahe yeye. Ha négligé ye famiyi yahahe définitif. Hadja pvasa nge mdru mduhazi. Ye mdrumshe harungu paro wana na shwahi walo hunu Farantsa, ikao kadja paro wavirilia, kadja paro wapara, harundi warenge mdjomba hawo. E wana na shwahi wamba ukaya huli mbaba hatru ze nvuu, no ushababi wahahe. Humlize ndrongo zontsi pia, ngwandzo uripare badi umwanadamu wa pewu. Hasi pvala wabaki, waishiya mbaba hawo, mdjomba hawo harumwa maison de retraite. Baada yaneleza tsipara ula mdzadze, ula mdzadze hanambia amba, Thuram yo usouffre ndami, subhanallah. Thuram yo usouffre ndami. Katsushinda numbisa, ngawandzo nife, nangamiye, nike djuma udjusa mdru, wo mdrumshe, yalamvuza mdrumme, yakaubidi yake wo nde mdrumme wahe mbaba hahe, yadumkausa na umrengeza, baanda haremesheha haremwa ni AVC, ngumono ka nge mdru mduhazi, ngumono kaya halemewa, ngono kakana ushinda, subhanallah, hasi yapvo hambeha maison de retraite. O wana hahe wo watsanu, kapvatsi hata mdzima ulo na mba pitié na mbaba hawo. Ngamrudi nimwambiye ninyi mazababi wa âge de 37 à 38 à 39 à 40 ans. Nganimwambiyoni nyi wadjomba hawo wa âge 45 ans, 50 ans, hata hwenda 60 ans. Heni yarantsi ye famiyi yahahe. Na pveze yadjirattraper raha qu'il soit trop tard. Mdrumshe wo itsi famiyi ya mdru. Ye famiyi ya mdru wakati kao mlo pvwadzima. Ye famiyi ya mdru wakati kao mzaya wana. Sha mdrumshe yo udjuwa uhupva hwenda zaha. Maudu huduwa ze famiyi, huduwa zo handru huze. Kaswili ya uka eke mdrumshe hudungu, kuna uhundra pvahanu wende. Ye mbaba woyi, ye famiyi ngwa harumwa mharibati, ngwa harumwa ushindana, o wendji ngwambo na ramrenge, ba wo mdjomba hatru, wasa ngwambo ngarido ramrenge, hama ndapvo yarifanya ndrongo hindri, katsina rifanye famiyi, katsina mba ndrongo ya paro rende famiyi, e ngarido ramrenge ndrongo mana hindri, wasa ngwambo nariye Mnyezi Mungu, ramrenge ba wo mdjomba, izo zontsi pia. She pvwendjo kandza nambe he mdzadze wewe, he mdzadze wewe, ngodjo djuwa uremesheha uremwa ni AVC. Ye mdzadze namba Thuram unlawe ba ye tsi problème waho, mimi ndo utabihe, mi ndo usouffre. Wana na shwahi na wonde wamrenge. Ya Latwif, we mdru ikao yale mbaba we waenshi pendant 28 ans ya mariage. 28 ans, wazaya mwana ulo na 27 ans. Ngapvo yanipara tsimkupe djo mkinisha ya pare tsena. C'est ça le problème. Tu m'appelles, je coupe, et tu vas appeler encore. Ngodjo para tsena ili umenye direct. Bon, depuis aujourd'hui, ngamdjo tsaha pisi spécial itso djulihaniha, ndo tliya heze direct parce que wanadamu waona uka, na rimpare rimenye le bezi amba uka ritsi content. E pvwendjo kandza nambe hewe wababe. Nyi mwaduwaza ze famiyi zahanyu, mama bwa pari ya mdjo mze wahangu. Dje mkinisha pvaka, si kadjaridiwa ze famiyi. Mbaba yazaya mwana yamdiwaza. Wo mbaba wa pewu. Wadiwaza ze arhami. Wadiwaza ze mbantshe. Yo nde mana ndjo ambiya nyi mazababi. Na nanyi wadjomba hatru. Arrête de m'appeler wa, hein? Oui, mdru yarenda oui. Watukufu. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. She pvwendjo kandza nambe. Wana na shwahi. Na mdje mwaroha imani. Be mdzadze uwo, Mnyezi Mungu ngudjo mlipva. Mnyezi Mungu ngudjo mlipva. Ye mdrumme wahe hakana ze nvu zahe. Ye mdrumme wahe kadjaka mwade. Ye mdrumme wahe kadjakana problème. Wamlize nvu, katsina tsumfanyiya, harenge mdrumshe wahe ye famiyi, haduwaze famiyi yahe yeye, ikaubidi wamwandzi wamwandzize, ketsina mwana, ketsina mdzadze, wa négligé ola mbaba, wabiha mbaba maison de retraite. Ye mbaba wo nge radhi, ye matsozi ya mlawa ubanda katsushinda, yakaubidi yakuhahe, yadjoko wana ngwamsitiriyo, ye mdrumshe nge, ye mdrumshe waye, ngumwangaliyo, ye mdrumshe ngumrengezo, sha yasi pvala yampvuwe wenda, yamvurize, maison de retraite, o wana wamlawe, hewe, kamdorongozo wana wanadjokana imani, kamdambi wana hanyu réalité ne vérité nda ukana baraka, ndo wana hanyu mwalele shizungu, o wana hanyu kwatsina hata namna ya kiubinadamu, sha wadjoka ya c'est papa, je m'en vais, ndo djuwa bo mdzadze ko wana haho pvaho, idjo mkinisha wahula we, mauda upve maison de retraite. Izo wafanye mdrumme waho wambeha maison de retraite. Wallahi, o wana wawazaya ngwadjo hupveha maison de retraite. Mets ça dans ta tête. E mdrumme waho kadjaka irewe. Haka mdru mduhazi. Sha haka hwenda. Haka hodo msirini. Haka hodo mabangweni. Huono ya ukaya, baada harumwa ni AVC, ngombeho maison de retraite. Oui, mwana ndjema, allez, bonjour. Ngombeho maison de retraite. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Haina mwanadamu yandjiya nkili, yadodjuwa ya ukaya ye mbantshe yo très important. Aime ta femme, respecte ta femme, gâte ta femme. Mwandze mdrumshe wahaho, sha utsiduwaze ohanduhuze. Angalia ohanduhuze. Andzo ohanduhuze. Sha nguhontsi ya ukaya ye mdrumme wahaho hapvendze harumwa ni AVC. Ye mdrumme wahaho hapvendze harumwa ni AVC. Ye mdrumme wahaho hapvendze harumwa ni attaque. Yo kaidula. Wo ngodjo hontsi uka kuna harumwa ni attaque. Fait très chaud, watukufu. Ngodjo hontsi uka kuna harumwa ni attaque. Ngodjo hontsi uka ya ula Mnyezi Mungu haka umwenga. Baada hambesha wade. Sha wewe ngombeho maison de retraite. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. He wadjomba hangu. He mazababe. Namwangalie wandru washe hanyu. Wa alaikum salam Tahamida. Namwangalie wandru washe hanyu. Namwandze wandru washe hanyu. Namrespecte wandru washe hanyu. Namwandze wana hanyu. Sha namwelezo wana malezi ya kiubinadamu. Namwelezo wana malezi ya kiusilamu. Namwelezo wana ye kutumia hatru shikomori. Haukaya mdzadze mdru mdru kambeha maison de retraite. Mbaba mdru mdru kambeha maison de retraite. Warizaya, waritukuza, warandza. Namwambie omwana ukaya wakati kautsi hupvahara bo mwana, huka unyalia, huka unkakia, tsika ukome madzi yaho, tsika hupvahara huka inconscient. Ya de moment mi mdzadze haho, ngandjo ka mdru mdru hazi, ngandjo ka mdru mdru hazi, tsina ushinda ndjuhe, tsina ushinda nende, ibidi unandza madeli na hwandza. Hauka ika ngwandzo embepvo, Mnyezi Mungu ngudjo hunikayo, eka ngwandzo mdzadze haho ngu respecte mdzadze haho, ngu respecte mbaba haho, e mdrumshe weyi haono ya ukaya, ye meilleure solution, ndo urenge mdrumme ambe maison de retraite, be mdrumme harumwa ni AVC. Ye wewe ngodjo remwa ni hindri bo mdzadze Baraka. Ntsuho mbela dua uka mdru kado mbela mdru dua mbi. Sha kutsudjurilia ka Mnyezi Mungu, ne matsozi yahe mdrumme haho, ne souffrance mdrumme haho ya iwonao, mahala ni kado wambe. Kutsona ka Mnyezi Mungu ngudjo ya hupveshe yo wewe ba. Ngamrongozo wana na shwahi. Mdru djuwa ukana mwanadamu mwi umsamihi. Sha eka kutsu msamihi, Mnyezi Mungu kana ukaradhi. Kana ukaradhi. Yapvo message inu ngambeho à tous les papas qui sont ailleurs. Même mon père, mbaba hangu mwenye hunzaya. Ikao nge La Réunion, ye uyenshi le port. C'est mon vrai papa. Mbaba hangu mwenye hunzaya. Mi nde mwana hahe mhuu. Même je partage pas avec. Sha tsimsamihi. Tsimsamihi parce que c'est mon papa. Il m'a jamais, katsina paro fanya. Sha est-ce que hafanya handuza? Allahu aalam. Mi tsi ndo tunda. Sha hewe. Mdru natsiremeshehe. Mnyezi Mungu hapvuliya mdru ze fili. Mdru yake kashindi udjuha, kakashindi hwenda. Yandze yaredjeyi yo mdjini haono haya. Mdru natsidjihadaye. Ya ukaya ngamina nationalité française. Ngamina le gari lahangu ngambaliyo. Ngamina hazi yahangu ngamwende iho mi nandzawo. Ya ukaya maudu kuna ulemewa. Ya ukaya maudu kuna uka mdru mdru hazi. Ngapvo wendji wadjihada ya ukaya ye maha 80 ne maha 90. Ye Mfarantsa ngudjo muhantsi yado mwangaliya ha ubinadamu. Mdru nado esheleyo pvwa simbi. Mdru nado esheleyo pvwa nduhuze. Ye manga itsi hadaye mdru. Ye manga itsi menye mdru ye esprit. Nationalité inke tsina tamradi kuna kamna kauzi bala hwenda kaburini. Ngapvo nyi wababa mwadiwaza ze famille. Ngapvo nyi wababa mwadiwaza owana hanyu. Ngapvo nyi wababa mwarenge manga ya muhadani mwamba ukaya kalina hutswa. Ye message inu ngamrongozo wababa wontsi piya, même mbaba hangu mwenye hunzaya. Ngawe parmi ne message niyambao. Ngamdjo ka kazidjo uhutabisha, mais je m'en fous. Réveillez avant qu'il soit trop tard, papa du cœur. Lamuha ye esprit yahaho bo mbaba Turamu. Raha idjaka trop tard. Tsi ndami ba mimi ntsi motro mtiti. Ndo wadunga. Ndo walo watiti. Nde fami. Haukaya nyi wazee mlo hunu manga, baada ngamtrushao retraite, hau ngamfanyo hazi nganya nationalité, ngamwambao kalina hutswa. Mndru ngudjo djuwa ye fami sikini ye mndru irenge mndru, idje ihentsi mndru dahoni, she majirani no mdji ngwadjo do tsimbuliya mndru. Ola mwandza shonga, ola katsina yafanya. Ye mbaba woyi i kadjaka udjuwa ka ngalidjo hutswa. Hakaunika garantie 100% yahe mdrumshe hahe. E mdrumshe tso ihambe ha maison de retraite baada haremwa ni AVC. Hewe. Hewe. Ndjema kazi wolo. Na pvo wo udjuwa uzifanya kakazi woneha. Hurende mbi zibaki archive. Mnyezi Mungu nadjaanlie mbaba woyi, Mnyezi Mungu amnike umri mle. Yapvone hau mwandza kudura Mnyezi Mungu. Nirongozo wananyashe hukaya namwarenge mze wahanyu. Namwarenge mdjomba hanyu. Be mdzadze woyi ngudjo djitswa. Sha, eza hundre mdrume haho tsi hundre. Ba huoniso wana ya ukaya mdru udjuwa upveha mdru maison de retraite. Upvehe mdrume haho maison de retraite. Yapvo ndo djuwa ka maudu ye ture yahaho wana ngwadjo hupveha iyo. Watukufu, ngarendao harumwa deuxième message. Deuxième message ikao, c'est très triste encore. Ya mwanamshe ikao, oui, mwanamshe jeune, ulo na wana waili. Ikao mwanamshe woyi harenge mwananya mwanashe wahe. Ikao hakausoma iho nvuni. Hahundru hatimizi nvuni. Hamfanya inscription ya udja hunu Farantsa. Ikao uwo nde mwanashe wahe, ye nde yakomwangaliya, yakomfanya zandrongo zontsi piya, yakomlipviya collage. Ngadjo amba nde yamsomeshao wandzani. Kwatsina décalage yindji. Ndaye na e mwanashe, e mwananya mwanamshe. Wako wali wanawashe. Hamdéplacer hula ha inscription hadja hunu Farantsa. Sha wo uhadisi rangu hale, wo upartager depuis longtemps. Wo upartager ndeni mwanashe wahe. Katsina secret yatsoambie e mwanashe wahe. She mwanamshe woyi, mbaba ho wana hahe ye ex wahahe. Haparo urenga mafoto yahahe. Haya publier harumwa réseau mafoto ya hawazi yahe mdrumshe wahahe. Ikao hamlola. E mafoto yao kadja cartonner haukaya kadja djulihani hahaku, nusu ya wandru ndo wayaona. Sha pvala ye mwananya mwanamshe, yarengwa hudja hunu Farantsa, pvale mafoto yala ngenayo hayaeha. Karitsudjuwa nguya garder za bari harumwa e telefoni yahahe. Hadja hunu manga, hakauyenshi ha héberger wa ne mwananya ikao nde yamrenga udja hunu mwanamshe hama ndaye, na wana waili. Idja hadjuwa mwanamme, ikao wahadisi yadje yamlole juin pvanu. E mwanamme ola yo udjo dahoni, yo handze mdru wahe ola, kadja paro kana fikira, ndaye ne mwananya he fiancé hahe, sha yo wona kali mwananya he fiancé wo uhadisi. Ola hakantsi pvala, haina mbano ngo ya hadisi, yo na haina ngo yamba o ndeni mwananya, ngutsongo enregistrer. Il y a des moments, hakaliya ola fiancé, c'est normal. Wandru waili wana mbaba mdzima, mdzadze mdzima, wanawashe, ngwao pvala ngwamba weza hao, kweli mwananya, ngwamba weza hao. Hakaliye mdrumme, ola fiancé hahe, haina mbano ngo hadisi ngo enregistrer. Finalement, hahamba kalima ukaya eka hasa hanlola, ntsina uzaya raha, nedjarambwa ya ukaya, nge sérieux. Lo kalima la secret la mwananya mndru na mwananya mndru. Ola ha enregistré. Ngu enregistré mhuu wahe yamrenga udja hunu. Ukaya ntsina uzaya dami naye. Yeka ntsina ani ngamdjo planisha. Eka tsirambwa ke mdrumme hangu nge sérieux. Ndo wakati ndjo enda natowe. Ndje nzaya dami naye ba ngamina wana waili walo watiti. Shele yatsudjandja za wana handra ntsende zahe. Yala mahadisi ya wanawashe waili wananya wa mbaba mdzima mdzadze mdzima wa partager, ola ngu enregistré. Ye shuhuli ikandza ikaye dans une semaine. Ndo mwezi unu na ntsuwani. Ola mwananya mwanamshe. Hasi pvala harenge mafoto ya à l'époque. Ikao ye ex wahe mwananya. Mafoto ya hawazi hapvesheya ola mwanamme en privé. Hamwambia ngono mwanama, ngone mdrumshe djoka wamlola. Na ula nde yamrenga udja hunu manga. Ula hashanga dje. Na pvale mwanamme ula katsudjuwa ke mdrumshe wahe ula, haparo, ani haparo fanya mafoto, ne mafoto yale yamfanya nde mdrumme. Ye mdrumme hamfanya mafoto, c'est normal, wafanya mafoto, ye nde mdrumme hagarda harumwa telefoni, ye mdrumme hadomfanya chantage baada wamana. Hauka pvanu bwana sho hangu namdo djimefiye, ba ngapvo wanaume wendji, ikao wo udjuwa kao wa peu, sha wo profite wa garde archive za wandru washe hawo, oka wandru washe hawo ngwandzo wa change, wado wafanya chantage. Ngamdjo sise mafoto yanu, ngamdjo hubalance, ngamdjo hupatsa aibu, yeka hundungu, yeka rimana. Iyo comportement yahatru si wanaume ikao. Iyo nde mana nkwamba haina mwanamshe nadoka prudente. Nadoka à jour. Haukaya wendji wadoka wa garde mafoto. Ili maudoka ngamana wado mwambia ni ukaya ntsina roho dahoni pvanu na mi no roho ngamdjo balance. Wahiya wanaume wahe lilo. Ula mwanamshe ula, harenge mafoto yahe mwananya, hapvesha ula mwanamme ikao yabidi yamlole ze ntsu zinu. Ula mwanamme hashangaya. Ngwambo dje, hauzisi ye mwananya he mdrumshe. Pourquoi kaunipveshe mafoto yaho? Ah, mimi mana nupveshe yaho nga musikini yo ntsu tsadje utabi. Ya Latwif. Ya Rabbi. Ye mana nupveshe mafoto yanu, ngamwandzo ufikiri kabula, utsidje hulole mwanama wadjo souffre. Nuhurenge mafoto ya rangu hale. Mafoto ya depuis longtemps. 6 ans. Ya mdrumme na mdrumshe wamana maha 6. Ikao yafanye mdrumshe wahahe mafoto. Ngorengo umbeshe ula mwana, ula fiancé yabidi yamlole ze ntsu zinu. Ula shanga ba iwo, uzamana kwa hamba tsihupvesheya, ili wewe udjuwe heli udjao, be mwanama ka ngudjo hurenda nayi. Ula mwanamme c'est normal, yaona mafoto ya hawazi, yahe fiancé yadjo kandza djamlole, ya perturbé. Ula kadja mwambia kaya o mafoto ya hale. Sha, ula fiancé ngufikiri kala mafoto ya nyumeni. Oui, salut Jack Jamfar, wa Neema. Ce qui est pire, c'est quoi, watukufu? Hasi pvala hambeshiya ne vocal, ye mwanamshe hakamba ukaya, ntsina uzaya dami naye ngamdjo planisha, hata nirambe ukaya nge sérieux ngunandzo. Eka tsirambwa ka nge sérieux ngamdjo enda natowe mpira, ika saribiziwa. Ili ntsidjo hudja hadja hanimitsa, na mi ngamina wana waili tsawa wo walo watiti, yadjo dja yanirende nayi. C'est normal, mdru udjuwa mwanamshe udjo fikiri helilo. Yoyo tsi mbi. Twila Mungu nlolo. Sha, ngamfanyo niwone twila mwe taratibu yahe karimbiziwa, eka ye mdrumme wa mahaba na nyandzo, ngamdjo towa. Sha yeka tsirambuwa harumwa mwezi, mezi mili ukaya twiramu, ye tsi mdru mwema, she mwanadamu wa pewu. Ha. Ntsina uzaya mi naye, yatsidjo dja wana pvanu yendeza, iyo ndjo djuwa uzifanya. Iyo wanashe watru ngwaona haki. Mdru yo lolwa na tunde mdrumme rangu. Hauka ngapvo wanaume, wo udjuwa ukana mahaba, no wandru washe hawo, no wandru hawo ka ngwao hawara. Sha eka wasa walolana, un mois, 2 mois, wo utowa ze griffes. Waka wa pewu. C'est normal. Iyo tsi fikira mbi. Oui, dji protège, planisha. Ili utunde mdrumme waho ka nge sérieux. Eka un mois, 2 mois kana utso changer. Sha 2 mois, un mois, 2 mois, kadja changer, rythme nda ila uyo. Mbuliye uzaye ndawe naye. Iyo droit mi ntsina hamba iyo, iyo tsi mbi. Iyo tsi mbi. Hasi pvala hambeshiya ne vocal. Ula fiancé nguishiyo pvwe mwanamshe hamba ukaya, ah, mimi ntsina uzaya mi naye mpaka tsirambwa ukaya, nge sérieux ka sarulolana. Haishiye vocal ila. Mwanamme ndo yadjo ona pvi foto la hawazi lahe fiancé hahe. Yaridi yaishiye vocal yahe fiancé hahe. Yambe ngubaki. Yo hata mimi ndjo enda zangu. Finalement, hadja ha découvre ukaya la foto la hale, sha déjà sandja rohoni. Haishiya ne vocal, hamba uka we tsi mdrumshe. Haziya ila ndola katsufanya. Ula mwanamshe apvasa, nge harumwa foyer, hadjitowa waye, waye, waye. Woyi harengwa ne mwananya. Ikao waili, wo tsi wandru maduhazi. Wandru udjuwa upartager en famille. Leo mwanamshe na mwanamshe wananya wo udjuwa wambilana ze secret. Woyi haundjiliya mafoto ya à l'époque rilo na maha 6. Yahe mwananya, ya hawazi, ye mdrumme wahe ex yadomfanya chantage. Hayarenge apvasa rilo 2023, hayereye fiancé wahe mwananya, ne mwananya waili yaka umrenga Komori udja hunu, subhanallah. Ya Latwif. Ya Latwif. Lewo mdru ngurongowe mwananya yadje yasaidiye mdru. Iha mahaba na nyandzo, mdru ngudjo yake shani ya mwanamshe yaka bloqué, hizo mdrume wahe yamrenda, neze kufuri mdrume yamrenda, pendant 6 ans à 7 ans ya souffrance, ya mana ndene mdrume wahahe. Yaka bloqué, yadja yadjuwa mwanamme, ya ressente sentiment, yamnika confiance, wamba ngwalola nawo juin, yasa pvanu ye mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ikao hamrenge udja hunu, wedi yakahudja yambalance, yammenyele ndola. Yammenyele ndola. Subhanallah. E mwanamme hambilwa uka mafoto yawo ya hale. E mwanamme hambilwa uka mafoto yawo nde ex wahe nde yamfanyiyayo. Ikao bidi yaelewe she mwanamme haishiya vocal zindji. Ze vocal izo kazidjashinda zamnika résistance. Na le foto yawo ne mdrumshe wahe kawo ya paroto wayi wazi wondziani. Ne wazi yahe yo kadja ipublie wayi. Sha wo nde mdrume wahahe yamlola. Yo nde mana ndjomba bwana sho hangu hewe. Mdru nandze mdrume wahahe. Mdru nandze mdrume, ya respecte mdrume. Sha question za wazi, mdru natsinike mdrume confiance amwere ya mdrume foto la hawazi. Mdru natsinike mdrume confiance amwere ya video ya hawazi. Bwana ume wanu wali hitima, unga wone mdrume waho nguhandzo, nguhandzizo, ngutukuzo. Sha tro hitswani kaya ya des moments ngudjudjo ya hutrahi, ya des moments ngudjudjo ya dunge mradjina. Couple zindji wakana wandru waume wakauona ka ngwawandzao, ngwawandzizao. Na pvo wono ka wawatrahi, wawarantsi wende zao. Yapvo heni mwanamshe udjo udjidaba, mwambe nyinyi wanashe wangu mnidungao yapvo. Heni mdru ulo na mdrume adjo udjidaba eke wahangu kana unifanyiazo. Local boshi. Mdru kadji, mdru wakati kao nde changer. Ngamhuono ngawe mwema, ngo djiso. T'es une beauté, t'es charmante. Mais il y a des moments, je vais te voir que t'es comme une coco, hulemewa. Na yo tsi nda kabidi nihone ka hulemewa. Ibidi nrambo kaya eka hulemewa, ndapvo na hudjaza wana. O wana wa hufatigue. Ibidi na assume. Sha izo sisi karidji. Na mdjime fiye bwana sho hangu. Halafu mwanamshe hama ndoyi. Ngobaliyo jalouse. Na ngoma. Ngono heli ye fiancé wo yako ugate mwananyaho. Ne heli yako umwandza. Ne heli yako mtukuza. Ngobaliyo roho mbi na upeu. Ye shuhuli déjà ibidi ifanyishihe. Dans quelques jours là. Harumwa mwezi wa juin. Husubuti hubala roho mbi na upeu. Wende wamenyele. Badi uhoza. Mrenge ya hulole ke izo ndizo kautsa. Iyo jalouse. Iyo jalouse. Ye le tir. Wanadamu wanu warende. Mnyezi Mungu napvene sharshi wanadamu ikao wali hitima. Wanadamu watsuma reconnaissant. Ye mhuu waho ya hutowa harumwa kutsu ile Komori, hahusomesa, yake djuma husaidia rangu likoli, yake djuma hulipvia collège, hata wende lycée, ya hulipvia wende université, ya hulipvia ze droit, hata ya hurenge, ya hufanye inscription, ya hulipvia harumwa école privée, hata ya hudéplacer, udje hunu Farantsa, udje djo mtsimbi yembi, udo towa archive, ulo na maha sita, udo zipublier, udo zonesa, mafoto ya hawazi. Udo mlasha mwoni. We tsi nde mshe mnyawe. Sha we nde mwananyaho mhuu waho. Ya hwandza, ya hwandziza. Finalement, hwende harumwa foyer. Ngodjo ka usoma hindri. Ngono wendji walo na zitswa. Wadja hunu walo na roho ndjema. Waswaliyo watso urate. Watsongo urantse misomo wadubu harumwa ze la plonge ne ze femme de ménage. Ngirambe wewe. Ikao huli hitima. Hudja hunu menyele mwananyaho he ndola. Husacrifier ndola he mhuu waho. Hummanisa nde ne fiança hahe. Ndola ikao sayambisha wandru ngwaidjuwao. Wandru ngwalindao. Hayi wandzani wahe ngwao au courant. Wontsi pia. Finalement, ngono ya ukaya ngammenye ndola inu ba ntsi contente. Hahurende ndrongo hindri mwananyaho ikao hahwandza hwandziza. Hahutukuza. Katsina mbia hurenda. Sha hahupveha manga. Yo uhandza, yo uhandziza. Yo uhusharjia ze ticket. Yo uhusharjia ye ticket, ye carte de bus yaho. Kutsi we kutabiha. We kusouffrir. Ola waliko leo udja hundru shipiwa. Ola waliko leo udja hundru zifanyishiha. Ngodjo muhimili ha roho mbi. Tellement désolé parce qu'il fait très chaud. Sha, karina udjuwa ka karirongowa. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ya Rabbi, woyi habala fidjo. We iraha kadjafanya même pas 6 mois rangu yadja manga. Kadjafanya même pas 6 mois mna mwanamshe we ihabala roho mbi. Yadja menyele mwananya ikao hahundru taabu na mashaka usoni mwa mdrume yamlola wa mwando. Yazawa na dei naye hammettre en souffrance. Ani hamgashiye vie yahahe, hamretsiza wana waili. Harumwa maha 6, maha mfukare kadja kubali yalolwa. Finalement hahundru mdru. Ibidi yamlole we hadja hamenyele yadje yado undru wahafa. Yadja do undru mafoto ya à l'époque. Ikao bese hatsoli garder rangu Komori rangu à l'époque. Baanda we nde mwananya bese hakana shiyengo, rangu hali haka umwenga, sha baanda hakandze zahe zikiri, ika obligatoire yadzihe mafu ya garder les photos. Kwi mafoto ngami sûr ka hata ex wahe katsinayo. Watukufu. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Hayini mndru na pare, s'il vous plaît. Makalima hindri ye mwanamshe yabidi yambilwa. Ikao 6 mois, même pas 6 mois, rangu yawaswili Farantsa, yabala fidjo na upvewu, yadja himile mhuu wahe ha shari. Ikao ye nde yamrenga udja hunu, ye nde yamsomesa, ye nde yamwandza hena mba secret waka uhadisa ka umwenregistré, ili haumenyele vie yahahe, ili yaumanisa nde ne fiancé. Haukaya ye mwanamme we ikadja paro kana haja naye. Sha wandru ngwadjuwe ke mwanamshe ngumwandzo, sûr et certain. Inu jalouse. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Hayini mndru na pare yatwezera aizahe. Zahe mdjomba ikao mbaba yapvehwa maison de retraite ne mdrumshe, baada harumwa ni uwade. Nani mwanamshe we ikao harengwa ne mwananya. Udja hunu, yadja himile mwananya ha shari. Yamenyele ndola ikao ndola ndru pia ngwaidjuwao. Yakabidi dje ifanyishihe ya Latwifu. Salamu alaikum. Alaikum salam. C'est Maman Paris. Naam? C'est Maman Paris. Ah, maman du cœur. Maman, c'est maman? Pourquoi c'est maman? Ah, pourquoi c'est maman? Ok. Arushili ya umu. Omalijo sana ni ntie mbali na bida yo ndio na Paris, mwanamshe asase wai. Mwanamshe asase ndio ya fanya. Sha ngamdjo ndjia nambiye wa mwanamme ya subiriye, parce que zo tsi ndrongo zapvira mwaha djana, kazidjapvira 2020, au 21, au 22, au mwaha. Yapvo yashinde yaelewe ukaya yapvo, ye wola mwananyahe mdrumshe, wola mdrumshe ndo mlola, ye adui wahe. Sha zo tsi ndrongo za unu mwaha. Harudi tsena upande wahe vocal, iyo kapvatsi mndru yatsidjozi penser ka, il faut ni penser à l'avenir, sha ntsifikiri zinu nizionao, sha nifikiri e mndru wayi ngudjoka uka mndru mwema nami, au ngudjoka udja nifanye pire raha nola yaka pvala. Izo zontsi pia, izo mndru uzamba. Oui, oui, maman. Mets le cœur, s'il vous plaît. Mwanamme yashinde yelewe ukaya mwanamshe, yapvo hapiégewa ne mwananya, yapvo lazimu yasamihi, apvo hasa hadjuwa le daho yenda woka, e mdrumshe hangu, e mwananya yeka mwandza. Mimi yo nde mbapvi ndjo ushinda nitekeleze, Mngu yamnike subira, yasubiriye, baanda ila idingo hambwa ka mdrumme zifuba zili. Yapvo mi ntsuona kamwe mwanamshe ye hafikiri nayi, pvo yamba ukaya ngudjo pulanisha, Ah oui. Yawone, ka kweli ngu mwandzo. Tsi nde hali ye bo tira. Ndeli le maman. Ndeli. Ye wewe, e kutsudjiliwa ni wandru washe, e kutsutsamba ukaya, ngamdjo angalia wo, ndjo kubali ka kweli ngu nandzo ha mahaba. Bien sûr. Voilà, mimi yo nde mbapvi ndjo ushinda, mana mi tsiparisa ho mwisizoni. E ya pvili, tsorenga muhelezo ya pvili, baada usa hupare ya pvili, woyi mwanamshe, mdzadze yafanya maha 28, daye na mbaba ho wana hahe wazaya wana, tagona mwana ulo na 27 ans, ikao haenshi nde ne mdrumahe, mdrumahe kadjaparo angalia handru zahe, kadjaparo harenge wana wararu wa handru zahe, mdrumshe hahe woyi, kadjaparo renga o handru zahe yeye, haduwaze fami, kadjaparo fanya handru zahe, ye mbaba hadja haremwa ni wade, havurwa wo mhono no mndru AVC, e mdrumshe hasi yapvo haparo wananyashe wahe, na mdje mrenge mdjomba hanyu, wananyashe wahe hamba mdjomba ratsuparo mwishiya, yatsuparo afiliha nasi, yatsuparo para, yatsuparo afiliha na fami. Ola hodo tunda hundru pvale mdrumshe hambe ha maison de retraite. Ndjadje wo djwalimu, ewo Mkomori? Wo Mkomori. Paris ho. Apvo mbushi, djola mbushi yarenga, embaba yenda yafanye mariage yene mna motro mbushi yadja haremwa no wade yamrenga yambe ho maison de retraite. Oyi Mkomori, Mkomori yapvo harumwa mdji mhuu halisi. Subhanallah. Ngadje bo mdzadze bo rishiliyo. Yo ngawe shirika ze ndrongo izo zezi waswili Twiramu na DJ Sai. Apvo ngawe à l'écoute ngo ishiliyo ze média izo zo mbili. Mdzadze kuri Mnyezi Mungu. Wara Mnyezi Mungu, waredjeza ye, warenga mbaba ho wana haho. Ba huliye nazi, huliye ule kondo hondo wa, huliye madjantahi wala wo, no mdunga, warantsi ba yo, hata ntsudjuwa nizambe zo ba tuwa za beri lobo ntsudjuwa pvanu, ngaritsungo urengo wandru wa uma wandru ri, o wana wandru ri wakadamize yo, irende hamoti bo Twiramu. Irende hamoti, ntsudjuwa hata mi nambedje. Maha 30 ya ndolani. Otira lala unono. Ok, mama. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema, ridjaanlie kasi wanadamu wa uyenshi hunu duniani hata hale, Mnyezi Mungu aridjaanlie djo kana heri hunu duniani. Wanadamu ikao wakantsi watso uyelewa ya ukaya hunu karidjaka udja djeribaki, c'est juste une passage. C'est passage, watukufu. Hunu karidjaka udja djeribaki, rika udja djeripvire. Mwanadamu ikao mdrume hahwandza hwandziza. Pvanda ya maha mindji yahunike makartasi, yahuzaliyo wana. Yahuni harumwa wana watimizi watsanu. Finalement mdrume haho kutsumwona na valeur. Ukamwona na valeur baanda hakana ntsida. Ukaula ye retraite yahahe. Hurenge ze ndrongo zontsi piya. Hahurenge fami udja hunu manga. Hahurenge wanduhuze udja hunu manga. Hudje mdrume haho humrende shani. Huono katsi mwana baanda harumwa ni wade. Ngoso yapvo mbe ho maison de retraite. Wadzadze hangu hauzi anga mwambiyoni hewe. Mmono izo woyi yafanya, woyi mwananya nde yamrenda zena ye, yammenyele ndola. Ye mwanamshe ngudjo fanya combien des ans yadjo kandza yakentsi, badala ya maha 6, maha 7, ya ufikiri mdrume wa kweli, ili yatsunga hama nde mdrume wa mwando yamlola. Yadjatso yamenyelewe ndola ne mwananya, sa propre sœur. Sa propre sœur. Yase yapvo yamenyele ndola. Ngamhonso ya ukaya ngudjo ka urésister depuis combien des ans encore yambe ngulindo wasaya mwema. Ikao kanda si hawasi, nde nduza wa mdru ndo ulo wa pewu, ulo mwanadamu wa pewu. Mdru nge Komori ngudjo manga yadjihahadalihe ba nguono za mwenje. Mdru nge Komori ngudjo manga ngudjihahadaliha ki mwanadamu wa pewu. Bahari nguono uke mwananya ngena nyumba yahahe. Na we mwananyaho ye nyumba yalo ne valeur yalo nayo hahuonesa, yoka hahusomesa, hahupveha manga. Subhanallah. Watukufu, ngarumdo na uziya. Haukaya ça fait vraiment mal. Zengo kasi ndjema. Zengo ngizo ndziro. Sha Mnyezi Mungu taufiki nde mwenye uzi changer. Bo Mnyezi Mungu adjo djaanliya ya ukaya haini mwanadamu wishiyo zinu, ngapvo wadjo udjibiwa, ngapvo watso udjibiwa. Ngapvo walo content, ngapvo watso content. Ngapvo walo contente, ngapvo watso contente. Ngapvo warandzao, ngapvo watso urandza. Ngapvo wadjo wata, wadjo uruona ukwalindila rongowa, wengura mbiyo. Le djindru linu, izo zahona Mnyezi Mungu. Sha karina uziya huhamba ili zi changer. Nasi ngamwona we bahati ngaramba avec respect. Karitsuvumba wandru madzina wala midji, inu mistehi ya midji yahatru. Na ustehi madzina hanyu ili mshandje. Mwanadamu hama ndo, mwanamshe hama ndawe, ika umerite wa Komori pia wahudjuwe. Hata utsitsoparo djo hundra mdrume hunu manga ambe ngena haja nawe. Haukaya yendru zaho yahurenda hindru, yahurenda ndjema, yahupveshe, yahupveha manga. Humtsimbiya mbi, humtsoyi, hummenye ndola yahe, na wedi yahubala udja hunu, yahurenga udja hunu, yahulipviya msomo. Rangu likoli hata udjange udje hunu manga, hata ubale udja hunu, udja humtsimbiza msana Firaun. Subhanallah. Mnyezi Mungu nanike wanashe hatru roho nkuu na hikma. Mnyezi Mungu nanike wadzadze hatru roho nkuu na hikma. Yaridjaanlie ridodjuwa ya ukaya hunu ridja ngaridjo ulawa. Sontsi pia, on va laisser ce bas monde. On va laisser ce bas monde. C'est obligé. Moi que je suis là, je vais disparaître. Je sais pas si demain ou après-demain, mais j'en suis sûr que je peux pas rester. Mtrume Muhammad hafu nge rambe mimi. Wendji wakaya wafu nge rambe mimi. Pourquoi pas vous ? Zamani tsono waka sisi ngaridjo ulawa. Zamani la duniani ri hadaya ya Latwif. Désolé.